gitambe, kunthe ni gitambe, kunthe ni gitambe, kunthe kirira kia Jesu ii. Ibwega sana mwana kwaya kanisene, kirira kia Jesu ni gitambe kiri bautwi, iri thaa 9 na ndeka 20, na ibwega sana kiri ana bau batwinira zaburi ya ntuku ya narua. Kiri kiumia kia gukungwira mambura ja mwiri na tharike ya Mwathani wetu Jesu Kristo. Kiumia kiria kingi twakungwire kiumia kia withatu bukembu kana Holy Trinity, Murungu Ithe, Murungu Mutana, Murungu Mwe Mukembu. Na no fumbo kana mafumbo mwanya mwanya tugwita na mbere tukiamukira kuuma kiumia gia Pentekoste kiria kingi kana biumia biiri bikurukite. Ntuku ya narua, kithomo kia Ewanjeli ni kuuma ndene ya Joana 6, mustari jwa 51 mwanka mustari jwa 58. Kuthingatania kwa Injili iria Mwathani wetu Jesu Kristo, juria yandiki ni muthure Joana, Mwathani arokumwa. Joana 6, mustari jwa 51 mwanka mustari jwa 58. Kithomo. Nini mugate juria juri mwoyo, juria jaumire iguru. Muntu wonthe akeeja kuria mugate juju, agatura kenya na kenya. Mugate juria nkanenkanira ni mwiri jwakwa, juria ni nditite nikenda antu boona mwoyo. Riu Ayahudi barambiriria gukararania bakiuranagia atiri, "Ni atia muntu uju oomba gutwaa mwiri jwawe turia?" Jesu arabeera uju, "Ga nkubwira na mma ati bwarega kuria mwiri jwa Mutaana wa Muntu na bunyua tharike yaawe, butithirwa buri na utuuro ndeene yeenu. Uria urijaga mwiri jwakwa na akanyua tharike yaakwa ari na utuuro bwa kenya na kenya, naani nkamuriukia ntuku ya muthia. Tontu mwiri jwakwa niju biakuria bia mma, na tharike yaakwa niyo biakunyua bia mma. Uria urijaga mwiri jwakwa na akanyua tharike yaakwa, ni atuuraga ndeene yaakwa, naani ngatuura ndeene yaawe. Ni Baaba uria utuuraga mwoyo wantumire, na kinya ni ntuuraga mwoyo niuntu bwaawe. Tontu buu, muntu wonthe uria urijaga mwiri jwakwa agatuura mwoyo niuntu bwaakwa. Juju niju mugate juria jwaumire iguru, na jutikari ta mana iria biujuju bieenu biarire, indi nyumeene birakua. Muntu wonthe uria urijaga mugate juju agatuura kenya na kenya." Mugambo jwa Mwathani wetu Jesu Kristo kiri aana baawe, twinthe tukauga, "Kristo arokumwa." Mwene inya, Mwathani Murungu wa kenya na kenya, ni tugucokeria nkatho nontu bwa kaanya kangi gakathongi karia ututharima nako, nyingi ni kenda twita na mbere kurimira kamuda ga nkoro na kurikithia ngwataniro nagwe. Turitegura njereene ciaku, Mwathani, ni kenda ugatugurira ithomo bia ntuku ya naarua, na mono ntuku ya naarua ugitunenkera kaanya, kana mami wetu wa kanisa agitunenkera kaanya ni kenda tukungwira na gutafakari mono iguru riegie mwiri na tharike ya Mwathani wetu Jesu Kristo. Ini kamoyo mukembu ni kenda akajukia kaanya ka mbere, atamburange nkoro cietu na mathugani jetu, Mwathani, ni kenda utugurira mugambo jwaku jurike ndene ya uturo bwetu, na twite na mbere tukiagaithiria Ukristo bwetu na kwongera thamana Ukristo buria utunenkerete. Twongere wirigiro, turikithire witikio, rwendo rwaku ruture amwe na bautwi magiita jonthe. Amina. Ni bwega sana mwanakwaya kanisene, ni kaanya kangi, ni Jumapili ingi iria Mwene Inya Murungu atutharimite nayo ni kenda tucemania aja ndene mubango juju jwa kwaya kanisene, na twita na mbere kurimira kamuda ga nkoro, nontu igiita rionthe matuga kamuda ga nkoro gatiri manairwa, kiria kirio ni uume na inya iria Ngai ekirite ndene yetu, tugeta na mbere tukigana uume bubu, ni kenda uturo bwetu bukagira, nontu magiita jonthe matuga guti muntu uing'ania ari wenka, muntu na uria ungi ni gukaniria, muntu na uria ungi ni kurikanania. Na ngigucokia nyuma nini, uja uria ndauga nkiambiria, kiumia kithiru twakunguirire kiumia kia uithatu bukembu, Holy Trinity. Na kanyuma nyumene aria twakunguira kiumia kia Pentekoste, guciarwa gwa kanisa ya iria Mwathani wetu Jesu Kristo atutigire aja nthigurune. Kuuma Jumapili ya kiumia kia Pentekoste kwija kiumia kithiru na naarua, ni mafumbo tukwigua tukiarirua najo kana tukiamukira gukurukia ithomo bietu kana theme ya ithomo bietu. Ni mantu jari ndene, mantu fiche, mantu ja ndene ja gwitikira undu wa Mwathani, nikenda agatugurira bwega tumenye uria akwenda na bautwi. No indi ngitonya kiri kithomo gietu kia mbere kuuma ndene ya Kurikithania Maathana. Kithomo gietu kia mbere kikurikania aana ba Israeli uria Mwathani wetu Jesu Kristo abatongererie bari nkombo kuuma naaria kiri the promised land, na bajukia nkuruki, bajukia miaka 40. Na Mwathani noo abatongererie. Mwathani aratura ruuji rwanda maigene niuntu bwa wendo bwawe buria ari nabu, na mibango iria ari nayo kiri aana baba ba Israeli. Na jeka bubuting'ani, arabarera na gintu kigwitwa mana. Turirwa mana, kana mwiri jwa Mwathani wetu Jesu Kristo, ti ja mana jaria biujuju bietu biarire ndi muthia ni birakua. Na ni ukwona kiri kithomo kia Wanjiri ntuku ya narua, na inya ugategera kiri shangilio, Mwathani aritwirwa niwe mugate jwa uturo. Uria ukaria mwiri jwawe, uria ukanyua tharike yawe, agatura kenya na kenya, na agatura ndene ya Kristo, na Kristo agatura ndene yawe. Kwou rugendone rwaku runthema wamukirite mwiri na tharike ya Mwathani wetu Jesu Kristo, ni kwonania Ukristo bwaku buri complete, ni kwonania Ukristo bwaku buri na thamana, ni kwonania Ukristo bwaku gwika rugendo ugitite, na ika rugendo ukumenya ni ata witaitite. Mwathani wetu Jesu Kristo, kana Musa, gukurukira kithomo giki, aririkania aana ba Israeli akabera atiri, Mwathani wetu Jesu Kristo abuthithirie uju nikenda abugeria, nikenda bumenyanwe mwene into bionthe, na bukeeja inya ndaika imwe gucikumia, bukeeja inya ndaika imwe guciukiria, bukeeja inya ndaika imwe guciamba, kana bwona jeka bwakinyire. Ni kiao kia mwene inya Murungu, nikio gitumite bwi aana ba Israeli bukinya aja bwauma, mwanka bwakinya aja bwitite, nontu Mwathani wetu Jesu Kristo ari amwe nabwi. Nago mwanaka wa ikanisene ntuku ya narua, tegera rugendo ruria ukurukirite runthe, jaria jonthe mo ukurukirite, ijukia ntuku ya narua, nigwe mwana Israeli ukwarirwa ntuku ya narua. Ijang'ana mwene inya Murungu akugitithitie muturirene jwaku. Uri muciari, uri mwana, muriti ngugi, itikumakania riria uri kagitene gaka. Nontu kinya aana ba Israeli riria barerawa na mana, bagukinya the promised land, batona mana jaria kairi, batajona kairi. Ni itagari ringi mwene inya Murungu ajukirie arabaikia in another level. So kinya ugwe mwanakwa ya kanisene aria uri ntuku ya narua, aria uraumite na aria Mwathani akuritite, gokinye another level. Lakini ugikinya another level, nio tukwirwa kiri kithomo giki gia Kurikithania Maathana atiri, ukorirwa ni aria Murungu akuritite, ukeja guciamba, ukeja guciukiria, ukeja kurirua jaria jonthe majakinyanirite muturirene jwaku ni gukurukira inya yawe. Aana ba Israeli beberwe tunyomo twitwa tung'auri, crabs, beberua njoka ciina sumu mithemba yonthe. Mwathani abatongerete rwandene ruria mwanka barakinya aria betite. Onagwe inya ikeja kwithirwa ni jakota kinya, itegere na riitho ria ndene kairi, riitho ria mwoyo mukembu, utegere wone aria Murungu akuritite na aria agukinyithitie. Kuuma agukurita agukinyithia aria agukinyithitie, a nuguciamba, a nuguciukiria, a wina rwikumio, a nugutega ukona jagwe uri na uume nkuruki ya bangi bonthe, a nugwitega ukona jagwe mwene into bionthe ma bia nthiguru iji, kana inya society yenu, aria uciariri. Na ni ukona kiri kithomo kia biiri, baruga ya muthuri Paulo kiri Akorintho 10:16 mwanka 17. Ni Ayahudi bakuuria atiri, "Mugate juu tukwirirwa, inya bautu twina mugate aja na itukung'enyuranga, inya batu twingwa twina ndibei aja na itukunyua. Mwanya jwa ndibei iji na mugate juju ni mbi? Anga inya batu ri, to mwiri jwa Kristo tugukungwira?" Thimu ya kithomo kiu kia baruga ya muthuri Paulo kiri Akorintho iriuga ni gukanukua iguru ria mirungu iming'uanano. Gukanukua iguru ria mirungu iming'uanano. Mwanakwa ya kanisene, turiuga itutharimi, turiuga Mwathani aturitite araja, atukinyithia araja, indi no kwithirwa kuumira rinya ikeja kwithirwa uticiamba kana uciukiria, i mirungu iriku iji uri nayo muturirene jwaku, mwanka ukurirua ni mwiri na tharike ya Mwathani wetu Jesu Kristo iria ni ya mma? Nontu irio ya mma, iria yeturirwe mutharabene, nyuma yawe kunyamarua, guchamarua, kuuragwa, na arauga, Jukieni, juju ni mwiri jwakwa, jukieni, iji ni tharike yakwa, burijanaire kana burijana bunyunjae, nontu uria ubukuthithia ni kiririkano, ka bukuririkana jaria Mwathani wetu Jesu Kristo akurukirire. Ntuku ya naarua o kairi ni kaanya gaku witegere uciuria atiri, rugendo ruriti ni mwene inya Murungu mwanka uria ukinyite, indi ri, i mirungu iriku iji ya ming'uanano uthingatene nayo? I magongwana jariku ja inya wengwa ukurita? Ti lazima kwithirwa kwa ugwikua. Inya ugwengwa ndene ya nja yaku, aria uritaa ngugi, biasharene yaku, ni mirungu iriku iji ya ming'uanano igwathene nayo ja Ayahudi baba bakwarirwe ni Paulu akabera atiri, icokereni kairi. Baria tukari nabo nkiambiria mubango, tuugire jora mumiro ugaa atiri, cokera akui kinya nturi ntimi acokere nchiru. Cokera akui kinya nturi ntimi acokere nchiru. Cokera Ukristo bwaku na umenye ni mbi yongwa ukwenda muturirene jwaku. Na kithomo gietu kia Evangelio ntuku ya naarua, ni kiewa giki mwene inya Murungu atutharimite nakio. Kiewa gikinene, a precious, a wonderful gift. Ntuku ya naarua turikungwira kiewa giki Ngai atunenkerete, na jeka bubuting'ani, mutwei kiewa giki, nontu naithuranirite bwega nikenda atunenkera this precious and wonderful gift. Na atiinyiritue, na atiguciamba, atiguciukiria, kainyirie arambwa mutharabene, kainyirie arorwa mutharabene, nontu bwaku na ni untu bwakwa. Mwanakwa e kanisene ntuku ya naarua, kwina mantu jairi jari aja. Kwina gintu twita physical nourishment, na kwina gintu twita spiritual nourishment. Physical nourishment, i riria ugucemania muntu ukaigua agikwira atiri, "Ai, munene, kuuma ugutonya Weru FM, kana ugutonya Weru, i mantu jaku ntikwona jekuthukira." Ukamuria imbi gitumi, inya mwiri jungwa ijukumbira. I, inya mwiri jungwa ijukumbira. Uria twirigana nagwa miaka kathumba ikurukite, na thaa iji inkwona inya mwiri jungwa ijukuuga nutharimi. Nontu bwa kwithirwa mimbi aria uri mwanakwa ya kanisene, mirire eku, minywire eku, lifestyle yaku ya kinthiguru iri sawasawa. Nontu bwa kwithirwa riria uraigua mpara, wina gia kuria. Riria uraigua nyonta, wina soda, juice, kana ucuru, kiria kionthe imwe ukenda birio. Iu nio tugwita physical nourishment. Riria uri na mpara, riria wina nyonta, witaire into biu igwa ndagweta mirire nikenda ukethirwa wina afya njega. Indi ntuku ya naarua, riria ukwenda spiritual nourishment, riria ukwenda uturo bwaku bwa kiumurungu, gia kimoyo mukembu, withirwa wagirite, na atia uthithagia? Nio tukwirwa ntuku ya naarua, mwiri na tharike ya Mwathani wetu Jesu Kristo ni bia gutunenkera ntuku ya naarua na agaturirikania, nontu au nio tukoona our spiritual nourishment. Gwe mwanakwa ya kanisene, ngakuria ntuku ya naarua, ki gituma urega kwamukira mwiri na tharike ya Mwathani wetu Jesu Kristo ni mbio? Imbi wikuthekete? Imbi wikuthekete, mitire yaku, mikarire yaku, na nwitikiritwe kana mimbi utiramukira sakramenti imwe kana iria ingi? Urikane, sakramenti mugwanja iria Mwathani wetu Jesu Kristo atutigire, mwiri na tharike kana Eukaristia nio epicenter e mantu jangi jonthe. Sakramenti cionthe ma itongeretue ni mwiri na tharike ya Mwathani wetu Jesu Kristo. Kiewa giki mwene inya Murungu atutigire kana atunenkere, kiewa giki Mwathani wetu Jesu Kristo airitire nikenda ugwe na uni tugatetheka na turirwa uria ukare mwiri jwawe, uturo bwawe ni bwa kenya na kenya. Uria ukamukira tharike yawe, uturo bwawe ni bwa kenya na kenya. Jeka bubuting'ani, uria ukamukira agatura ndene yakwa, nani ngatura ndene yawe. Kwou ikwonania atiri, ikeja kwithirwa utiamukaira, kwina gintu gikuura. Ntikwenda ukwira ati ndene yaku kana uti ndene yawe, riu ni igamba ukaigitira we wengwa na bwaku mwanakwaya a kanisene. No mwanka twitegere o kairi, nontu iji ni fumbo iria Murungu atunenkera ntuku ya naarua, uciurie ki gitumaa urega kwamukira ni mbio. No kwithirwa ni itharimo ja biria biana ba Israeli bikwangaratenie ngwataniro yaku na Murungu, kana covenant, kana witikanire waku na Murungu, bweta na mbere bukinama nthiguru bwandindimia na njira inkui. Na kiri ithomo bietu bia ntuku ya naarua, ndienda ubiringithania na ngerekano ya karugono gaka. Ndene ya ntura imwe, O juria tukaraa tukiuga, kaingi nwigua muntu akiuga, "Ai, uni nkuririte in a very humble background. Uni mpumite araja, njetu tutarija, njetu twarara nthiguru, njetu twari ini nungu, njetu mama gwakara, baba gwakara, igita ria emergency, twari mantu jamaingi." Kugeria ikwonene the humble background. Ndina ma twina babaingi bakuririte na humble background na gukurukira hard work, gukurukira ngwataniro yao na Mwene Nya Murungu agukinyithia aria ukinyite, nibu ukuji buria ukurita. Nandi ntuura imwe kwethirwa kwina gitonga gikinene sana, gitonga gikinene kiina igweta. Murungu namukinyithitie antu fulani, namwitite from that humble background tukwariria. Na gukurukira ume buria aromba Murungu na njira iria Murungu amuruguraira, aratharimwa na into bibingi na utonga bubwingi sana. Na utonga bwe bwari inya ndene ya nkoro yawe na wendo bubwingi muno. Na atharimi na nthaka ithatu. Indi mwekuru nwe, unfortunately, nari akumutiga, nari agukua na njira inkwi gikimiru, nari agukua. So, nandi mukuru atigi na atana bawe bo bathatu. Na atana baba bategera bakona, "Ii, utonga bu bwa baba nandi twatinda kunogera gucwa into biae kairi. Inya baba atutiga, twina utonga buria atutigire," ni wana bauga. Na itonga ibwiji, baria bena twinto twa hapa na pale, ni wana rimwe bakinyie keja kwithirwa batina mwoyo mukembu ndene yao. Na ana baria barethirwa kiri mutana wa mbere, o bairi na o bathatu, utwe utethio ungi na ume, bonthe ma ni gutumira biria benabio na njira itiagirite, bakenyangia into biethe, na ethe na akara akibarikania akabera atiri, "Into bibi bukwona aja, ni ngiciarwa gutikio ndari nakio. Njetu twakari uju na uju na uria na uria ungi akaba weru bwa nja yao. So into bibi bionthe ma bukwona, ana bakwa, ni through struggle, ni through hard work, ni kirundu wa mwathe, ni Murungu antongeretie, na abu ndiburomba na gitio, cincieni mitire yenu na mikarire yenu." Cincieni mitire yenu na mikarire yenu, o muntu aigwatire kawe kao nontu imbuthomithitie, ncweni ngugi, ngugi onora, marira ngugine na uciumie nayo kabisa. Na bwana baria batega bakona ithe ikaui, uria mumira uga, ukaigua akiuga, "Nakareu akiua, tiga na mzee gwe, nakareu akiua." Unfortunately, mukuru uju nejire kugwatwa ni cancer. Na riria cancer itonya mwiri, nukumenya riria ikinya stage iria muthia na aria, ikwithirwa kwina chemotherapy kagita gakaingi sana. Na riria amenyere buria na agita na mbere gutungatirwa, na nontu nategere arona ana baba, ana baba inya ndabatigire into bia babinyangia. So arabanga. Wendagia gantu kawe, agaikia na aria gutethia baria batiguciumba, iria twita alms giving. Endia twinto twawe, agatethia baria batiguciumba. Ana batikumenya no bakuria turia tungi turio. Na nandi, riria ana bona mukuru akwajua, nandi bo ibamaririre bakauga, "Ii, gwata msetite okua. Ii, aire okua uju murume, agakura uju murume indi atutigire into bibi." Nandi mukuru arendia ploti ciawe na into biawe kaora kaora, na agitethagia antu baria. Na muthia muthia ni riria afya yawe yambiririe kuthofika kabisa, areta atana bawe. Arabera, "Atana bakwa, kareni nthiguru aja, inkwenda twaraniria." Nandi babu ibwiji ndi na utonga bubwingi, ndi na into bibingi, ibwiji ploti irio inyingi, no indi impendetie iji, impendetie iria, na impendetie iria ingi. Indi uni nkabutigira utonga bumwe gwakorora gwakara. Riria nkanoka, nontu gwikio mbubangirite kubutigira. Riria nkanogoka, ndienda kiri kona imwe nyomba iji yekwa, kuri na ithanduku mbwikirite, ithanduku rina utonga buria nkwenda ikubutigira. So, ndarikia kubutiga, ndenda butharie nyomba iji. Konene aria bukethira ithanduku rinene na into biria mbwikirite ku, nikenda uturo bwenu bugeta na mbere uu bukwenda. Ithe agukua, ana baria barakisha bena twinto twao nontu bakwenda nandi kumomoranga nyomba iria. Na bathiria mathiko, na bamomora nyomba iria, bakimomora bethira ithanduku rinene bwega, na bakikunura bethira igapenji kamwe aki ga karatasi. Na baandikirite abera, "Ana bakwa, indabwirire nkiambiria uturo bwakwa, ndambiririe na very humble background. Ndikwaria naabu ndibutariria mantu jamaingi, indi kuri uria bukwenda utuura utuuro bwenu. Na utonga buria ndabutigira nandi, nyomba iria aki ndirabutigirite, tiu bukutharia ikuthira, bwingene na utonga. So nandi uria bukathithia, o muntu naciitire rutere rwawe, baruga indi yabonire ndikwendia nyomba cionthe, plot ndikwendia cionthe, ngari ciakwa, kiria aki ndirabutigirite. Ikamukuiko kaki bukwona, kanyomba kaka mugongo ntigiri. Nandi nontu nio bukutharia, o muntu nambirie uturo bwawe, o juria nini ningwa ndambiririe. Na riria ana nandi barambirie kuringa mbicha mantu jaria jarario, karugono kagetwite nate mwana kwaya kanisene. Let us twithirwe turi antu ba gucokia nkatho, twithirwe antu ba gu treasure, antu ba gu appreciate, antu bokenera kiewa kiria banenkeri. Ntuku ya narua mwana kwaya kanisene, itunenkeri kiewa kia mwiri na tharike ya Mwathani wetu Jesu Kristo. Kigi utumurega ukumi appreciate na witikiria, no utonya kanisene, no wambiria kwamukira mwiri na tharike ya Mwathani wetu Jesu Kristo. Nontu kagita kamwe kagakinya, either ugwe umame, utigire antu ba njenu thina, bakiuragia, "Ui, twaita batiri na? Ui, twaita catechist na? Twaita ng'ania na eja guturitira igongona ria misa?" Noju naregere mwiri na tharike, kana uti sakramenti kinya imwe amukirite ndene ya kanisa. Kiki kiewa kiria Mwathani atunenkerete ntuku ya narua mwana kwaya kanisene, utigakare ja na baria. Jesu Kristo goturikene ukurukira ithomo bia ntuku ya narua, twina kiewa kiria atunenkerete. Tugitumire ni uria kwagirite, twamukire mwiri na tharike ya Mwathani wetu Jesu Kristo, nikenda agatura ndene yetu, na tu tuture ndene yawe, agatugurira mugambo jwawe, agatugurira uturo buria agutunenkera, agatugurira mantu jamaingi ndene ya family cietu, nontu twarega kumenyera buria, tugeta na mbere tukinjaa mirungu ingi imingi. Ingi imingi, twing'enyuranga migate ingi itikwereka, twinyunya ndibei ingi itikwereka, tutigite tharike kana mwiri na tharike ya Mwathani wetu Jesu Kristo. Ningi nikenda tukomba ikuina ja Daudi ntuku ya narua, tukumie Mwathani turi Jerusalemu, tugwatanirite twi nthema amwe. Mwana ntuku ya narua, ciurie muciari ukuu akari, numutia, kirira kiria akwatha, nuciuria ruuju na uke gukethirwa gukari atia? Agwe muciari, nujukagia kanya ugeri kwerithia mwana nikenda amenya atikeje kuria thina nyumene. Let us treasure kiria Ngai atunenkerete. Twithirwe turi antu ba gucokia nkatho, twithirwe turi antu ba kwona mbere, na ti gukara aja umiria kana tukara nyuma na aria twaumire. Jesu Kristo agiturikania kiri kithomo kia mbere o kairi, tukenda iguciukiria, tukenda iguciamba. Kithomo kia biiri, tutiganeni na mirungu ya ming'uanano, o juria tukwirwa ni Paulo akiandikira Akoritho. Ugwe uri Akoritho, nani ndi Akoritho. Kithomo kiu nigwe kierekithiritue, na nini kierekithiritue. Turombe mwone inya Murungu ete na mbere gutwaa ume nkuruki na gutugurira nkuruki, nikenda kanya karia atunenkerete tukaka value, tumwende, tumutumikire na gucokagia nkatho magita jonthe. Na riitwa ria Ithe, na ria Mutana, na ria Mwoyo Mukembu. Amina. Baba, riitwa ria Mwathani wetu Jesu Kristo, Murungu Ithe, Murungu Mutana, Murungu Mwoyo Mukembu, nitugucokeria nkatho Baba umwega nontu bwa kiewa gia uturo kiria utwarimite nakio. Nitugucokeria nkatho Ngai umwega nontu bwa mubango juju jwa kwaya kanisene, juria utunenkerete o Jumapili, tugacemania aja nikenda twita na mbere kurimira kamuda ga nkoro. Ni bwega Ngai umwega nontu bwa kanya karia mami wa kanisa atunenkerete gukungwira, gutafakari kana gutegera nkuruki mantu jegie mwiri na tharike iji watutigire nikenda ikwonokia uturo bwetu. Baba mwene inya Murungu wa Kenya na Kenya, ugutwaririe twinthe. Twinthe ma nutunenkerete iyo mwanya mwanya na understanding mwanya mwanya. Turiromba Murungu umwega mugambo juria twagana ugoro bwa narua. Reka Ngai ukarugure nkoro cietu, rugura mathugani jetu, nikenda mugambo jwaku jukajukia kanya ka mbere, ututongerie uturone buria bungi twirigirite ndaika ingi na kiumia kingi, Murungu umwega. Twiji twina uthu bwa mwiri, nkoro na mathuganio. Mirungu ingi imingi ming'uanano iria igutwangaratania. Gukurukira itharimo biria utunenkerete ni tuciambite guciukiria na rwikumi rurwingi ndene yetu, Murungu wa Kenya na Kenya, tukorirua aria uturitite na aria utukinyithitie. Na mana jaria wanaturera najo, Murungu wa Kenya na Kenya, indi ugatwira, mwiri na thariki yaku nibio biama na nibio bigatuturia Kenya na Kenya. Turiromba ngwataniro ugoro bwa narua, winike Mwoyo Mukembu, atugwathine na Mutaana waku Jesu Kristo, nikenda Mwathani uturo bwetu bugeta na mbere bukiagaira, bugeta na mbere bukigiaga cama. Twinthe ma Mwathani twijitwe na turinya twetu twa kauriro mwanya mwanya, na nontu Ngai nutwiji nwiji miitire yetu na mikarire yetu, kuumara na gucokera gwetu. Nikio tugwitegura njerene ciaku, nikenda ugatutongeria, ugatutharima, ugatwonekanira. Ni kirikanio tugwikania naagwe Ngai, o juria tukurwa ndene kithomo kia biiri, twithirwe twikinda igiita rionthe, nikenda twamukira ntharimi ciaku na twaciamukira, utokaigua nthoni kana nthao kuumaruka nthiguru yonthe, gutambikirira giki giaku na kuuga jaria jonthe mo tuthithiritie. Tharima mwanakwa e kanisene, inya uria Mwathani wina irema ria kwamukira thiri, mwiri na thariki yaku. Inya uria Mwathani ukwigua ingi ni mantu jamaingi ja nthiguru iji, ni kagiita kawe nandi gukwigua, ni kagiita kawe nandi kugiita igamba, ni kagiita kawe nandi kugaruka na akwamukire, na athingatire buria bunthe ma burio, nikenda ageeta na mbere kwamukira mwiri na thariki yaku, Baba umwega. Ja jonthe ma twaromba riitwene ria Mwathani wetu Jesu Kristo, uria uturaa mwoyo maganene jonthe ja miaka. Amina. Arokumagua Ithe na Mutana na Mumukembu, o ja kaumone nandi na magiita jonthe na maganene ja miaka. Aciara ikana athure bonthe ba iguru, buturombere. Na riitwa ria Ithe, na ria Mutana, na ria Mumukembu. Amen. Chakula chenye uzima.